Ale mo hobli mo mo hala hobli bo. U phone khaina halai. Mo hai khe manjai tongkhe ba sibano call khaya tong. Are ho na diba sangmu tare mu. Are tare sen hero da. হ্যাঁ, করাই দেন। গার্ডিয়ান। এইভাবে একলা ছাড়েন না, আরেকটা জান। এখানে এখন গ্রামের সবাই, বয়স্ক লোক সবাই বিচার করে দিছে। এখন মাইয়া বুঝ পাইছেন, যান লইয়া যান। চলো, ড্রাইভার কোন? मेरा नाम है राजमल। राजमल क्या? राजमल जीवा। कहाँ के रहने वाला है? राजस्थान। यहाँ क्या करने आया? इधर वो वाटर सप्लाई का। थोड़ा ऊंची आवाज़ से बोलो। वाटर सप्लाई का। कहाँ पर? ये रही गाड़ी। गाड़ी तो हमको पता है, कहाँ पर? हाँ? कहाँ पर water supply boring करने आया आप? अभी ये गाँव का नाम? आधार कार्ड तो नहीं सुनी। हाँ, वहाँ पे। आधार कार्ड सुनी। आधार कार्ड है। जिस लड़की के साथ आपको पकड़ा गया, वो आपका क्या लगता है? रिलेशन क्या है आप दोनों का? हाँ, तो शादी करेंगे। कब से रिलेशनशिप में हैं आप? हो गया 2-3 महीने। लड़की का नाम क्या है? लड़की का नाम क्या है? लड़की का नाम क्या है? ना, बिना नाम जाने भी नहीं शादी करेगा? लड़की का नाम है पता नहीं अभी। बोलो, 2 साल हो गया है। क्या इरादा है आपका? शादी करने का इरादा है? या फिर लेके जाके बाहर में बेचने वाला का इरादा है? नहीं, नहीं, नहीं। तो उसका नाम ही पता नहीं, तो कैसी शादी करेगा उसके साथ? इधर ही शादी करेगा हम दोनों। कहाँ से भगा के लेके आए उससे? भगा के नहीं लाया था। तो? हम फोन किया था मैंने। किसको फोन किया था? उनको। क्यों? तो किस लिए कॉल किया था? Kaijak jansi solo mo sini di. आपके घर में बीवी है, बच्चे हैं? नहीं है। Tamo? Arnalota Debbarma. Bo jagani? Umor bwswk? 27. Nwng je borok bai kharwi phaikha, boni tam kwlai? Bono ang hamjago. Buphuru simi hamjaklai tongmani norok? 3 mas tolwi tongo ta. Nwng 3 mas hwnwi sakha hwnkhe o chwla le 2 bosor hwnwi sai tong phiya. 2 bosor ya, 3 mas bo teisa bari ri sao ta. Boni mung tamo? Boni mung Rajmol. O chwla le nini bung se manya, abono twi nwng tam sanai? Sajakya kho, bumung aro. Ani bwsa. Hwnkhe ang bono nanai, bobo ano nanai hinwi no chwng bwkha kwnwi miliwi no nanai hinwi ko chwng tabuk. Ani nok digi bo tong phuru ang chwng hamjak lai no. Ani nogo bo thango, boni jaga bo ang tongo, hwnkhe yang hai khe ani ama babu sipaijak, joto sipaijak hinwi. Yang para bo korbugo ko bo phaidi hinkhe ang peren phaikha. Rang natwi. Rang natwi. Hinkhe yang narok kharwi phaimani le, yang narok kharwi phaimani le sab tong norokni yango? Ani kebo kwrwi bo simi no. Hinkhe nini bachwi tongo, nini thaisingo samani khe. Abo bachwi bai kok samani khe o korbukni para rok swngjaya, bachwi bai kok sarjak bo. Korbukni bachwi sabo bumung tamo? Ko abo bono ang siniya, siniya phano mo kok sarkha ta bachwi dukan tang sita boi. Ka bachwi no ang sungkha, a korbugo ang bere phaimani khe bere phaidi le hinkha. Bere phaidi phano ko phaimani dino khe bono phone khlaijaliya, bo kok sajakliya. Nwng le bahai khe siniya nukya Rajasthani chwla bai kharwi phaima kha je bo nini bumung sasi maya, bo jodi nono twlangwi Ang kharwi phaiya. Jodi phatar haste rogo nono phalwi rwkha khe nwng tamo wngno? Ano Notun Bazar puisino bo thangwi naikha ang phaikha. Bo bo jaga samung khlai ba? O korbugo Doina para o. Hwnkhe thaising kok samani hwnkhe norokni nok gana o no borok samung khlai hwnwi ta khe bai khe oro wngkha kok. Oro samung khlai hwnwi bai khe saimankha thaising to norokni nok gana se samung khlai tongo hwnwi sao. He, oro khlai phaikha ta, sini ayang ni phaio. Hwnkhe korbugo ko ang koino le siniya no khe ang khe o borok no nugwi ang bo bai kok sakhe o borok bai kok sao hwnwi ang ano no sao. Ta para ni bumung sao ang korbuk Doina para. Nini nogo bwsai da tong? Ani bwsai thwi thangjak. Chwrai khe? Ani chwrai nogo tongo. Chwla da bwrwi, bwswk boyos? Bwrwi 6 bosor. Hwnkhe nwng chwrai tongtwtwi hai khe kubunni borok bai hai wngwi tongmani nwng kisa phano. Ani chwraino charwna hwnwi ang bo bai na, bo bai ang nanai, bo kaijaknai khe tabuk kaijaknai. Kaijaknai hwnkhe nogo kaijak man bwlasa tei tamo yang yang.